Kiko nos por hasi? Bon, mi ta kere ku e promé kos ku nos mester hasi ta traha un komishon di hendenan ku ta na altura di e di e kambio di klima. Mi a menshoná nan nòmber den un komunikado kaba i gobièrnu mester hasi algu huntu ku Stinapa ku ta protehé nos nos kosta i nos laman i tambe e e personanan ku ta ku tin e konosementu di klima. I ora ku yega asina leu ku bo por negoshá ku Hulanda pasobra na Boneiru nos no bai traha dijk. Nos nos no bai traha dijk kant'i laman, nos ta bai wak kiko nos por hasi, kiko ta e kosnan ku nos mes na Boneiru por hasi. Un kos ku nos por hasi ta stòp ku kapmentu di palu i nos mester planta mas i tambe mi ta kere ku nos mester pidi Hulanda mas sèn pa protegé nos i tambe nos mester kuminsá traha riba sistemanan moderno kon ta protegé nos hendenan. I tur esakinan promé ku 2030? Sí, promé ku 2030, pasobra na 2030 a komprondé ku e temperatura ta bai subi te na kuater grado. Anto esei ta nifiká ku laman ta, si e subi e kapa di ijs ta smelt, e ozon ta baha. Pues mester mester bini ku outonan eléktriko, mester baha e partinan di industria. Danki Dios na Bonaire nos tin industria shushi ku esei por yuda nos i nos mester tin tambe laga nos bisa e kapital pa nos por protegé nos mes. Señor Siri danki. Di nada.